Uy, mga misis ko, first time ko lang gumawa na itong flat kwek-kwek. Kaya naman. Hello, mga meses! Ito nga yung mga natirang itlog nga sa amin nga, mga meses ko, nung mga nakaraan pa. Ay, Diyos ko, Maryosep, mga meses ko, bigla nga nag-crave nga ito nga si Ate Zoe nyo, kaya ito nga pagagawan ko nga siya ng kwek-kwek. Kailangan nga natin dyan ng itlog, harina, seasoning, mga meses ko, isang itlog, at saka syempre yung food color. Una nga nating ilalagay dyan, mga meses ko, syempre ito nga harina, nabili ko nga tagsa-10 piso lang. Hindi ko na nilahat muna, mga meses ko, nagtira muna ako ng konti. Pagkatapos nga niyan, syempre nilagay ko na nga din yung isang pirasong itlog. Minix-mix ko nga ng konti, tapos syempre nilagyan ko nga siya ng tubig. Kasi nga, mga meses ko, kaya nga sobrang arting-arte nga ako sa paggagawa nga ngayon, mga meses. Syempre, first time ko nga lang nga gagawa nga nito. Pagka nadamihan ko nga ng tubig, naku po, mga meses, hindi ko na nga maibabalik sa dati. Kaya nga ito nga meses nyo, for the halo-halo na nga lang nga muna, tantya-tantya ba, ganun. Nahalo ko na nga maigi nga, mga meses ko, syempre, ito na nga, nilagyan ko na nga ng seasoning. Ito ang pinaka-the best na seasoning, mga meses ko. Syempre, para nga ay masarap na masarap nga yung ating gagawing kwek-kwek. Nailagay ko na nga yung seasoning nga, mga meses ko, parang nakukulangan ako. Kaya ang ginawa ko, mga meses ko, nilagay ko na nga lahat nga ng harina. Tapos, dinagdagan ko nga siya ng tubig tsaka seasoning. And then, mga meses ko, hinalo-halo ko nga lang nga siyang maigi. Syempre, para nga malasa nga lahat. Para nga mahalo nga lahat nga ng seasoning niya nga, mga meses. At nung okay-okay na nga, ito na nga, nilagyan ko na nga ng food color. Kulay orange, mga meses ko, ang binili kong food color kasi nga kwek-kwek ang gagawin natin. Syempre, as usual, ano pa bang gagawin? Syempre, kailangan na halu-haluin para nga, syempre, maging orange nga siya lahat. Okay na nga, mga meses ko, syempre, ito namang itlog ang gagayatin natin. Hahatiin ko nga sa gitna nga, mga meses ko, para nga marami nga magawa nga si meses nyo. Disclaimer lang, mga meses ko, ha, hindi ako marunong gumawa talaga ng kwek-kwek at first time ko lang to. Si Ate Zoe nyo kasi talaga, mga meses ko, nag-crave talaga sa kwek-kwek. Diyos ko, ayaw niya bumili, mga meses ko, yung mga nabibili lang dyan sa tindahan. Gusto niya, "Mami, gawa ikaw kwek-kwek." Sus, Maryosep. As usual, mga meses ko, dahil nga mga nanay tayo, naku po, hindi natin pwede sabihin hindi natin kaya gawin. At ito na nga, mga meses ko, ang ginawa ko nga dyan, tinignan ko nga yung parang ginagawa nga rin nga sa palengke, yung ginaganyan-ganyan, iniikot-ikot, binibilog-bilog, para nga bumilog, para maging kwek-kwek. At ito na nga, mga meses ko, isinalang ko na nga siya dito nga sa aming kawali. Sa non-sticky frying pan ko na nga siya hiniluto, mga meses ko, kasi nga, syempre, para nga maganda nga at hindi nga dikit-dikit. Gusto niyo rin ba ng ganitong frying pan, mga meses ko, na non-stick, na ganito kaganda? Ilalagay ko na lang yung link, mga meses ko, dyan mamaya sa may comment section. At dito na rin din ako nagsalang, mga meses ko, sa diuling. At naku po, dun sa aming electric stove, mga meses ko, baka ma-electric ang aking buhok. Ayoko naman mangyari, mga meses ko, na lalabas ako ng bahay. Naku po, baka sabihin, "Ano ba yun, si Mami Sel? Parang nakuryente." Hindi nila alam, mga meses ko, na stress dahil sa bill ng kuryente. Pero charot-charot lang yun, mga meses. Kayo naman, aba, parang hindi naman kayo mabiro, aba. At ito na nga ang chismis nga, mga meses ko. Dahil nga si meses nyo, hindi pa nga marunong nga gumawa nga talaga ng kwek-kwek, bilog. Kaya nga ito nangyari, flat kwek-kwek ang nangyari, mga meses. Kaya ang tawag ko dito, mga meses ko, flat kwek-kwek. Simple flat kwek-kwek. Naku, mga meses ko, ako ay kinakabahan kasi nga sabi ko, "Naku po, baka mamaya hindi nga to kainin nga ni Ate Zoe." Kasi nga, syempre, bilog nga yung kwek-kwek talaga. Ito nga talaga, mga meses ko, iba nga kasi nga ang hulma niya. Diyos ko po, ay flat na flat. Pero ewan ko lang din, mga meses, kasi nga siguro kulang nga siya nga sa mantika, ganon. O baka naman talagang hindi talaga marunong talaga gumawa talaga si meses nyo talaga ng kwek-kwek. Kaya nga sabi ko talaga, mga meses ko, naku po, pagka hindi talaga to kinain talaga ni Ate Zoe, ang malamang ako talaga ang kakain nito talaga bandang huli. So far naman, mga meses ko, nung nakita naman niya, sabi niya, "Wow, Mami, gawa ikaw kwek-kwek." Sabi ko, "Oo, anak ko. Para sa'yo, gagawin lahat ng Mami." O, di ba? Ganyan na ganyan ko kamahal ang mga chikitings ko. At saka, mga meses ko, kumain din naman si Ate Zoe. Uy, gumawa na rin kayo. O siya, alam niyo na, hanggang dito na lang. See you my next vlog. Bye!